Salam damai kepada semua yang menyertai. Terima kasih dan salam kasih Kristus bersama Anda semua. Nama saya Egbert dan bersama saya Elena merupakan moderator Anda di sesi webinar ini. Jadi malam ini kita akan sama-sama berbicara mengenai satu topik, yaitu identiti dan misi keluarga Kristen, bagaimana menjadi seorang Kristen di era digital ini. Jadi kita harapkan sepanjang sesi ini selama 1 jam 30 menit, kita semua akan menjadi satu berkat bagi kita semua, satu pengajaran bagi kita semua, dan semoga dengan bantuan Roh Kudus akan membantu kita menjadi seorang Kristen yang lebih baik. Jadi secara ringkas seperti yang dimaklumkan oleh Elena tadi, topik kita pada hari ini kita akan dibawa dalam perbincangan ya tentang identiti keluarga Kristen, misi keluarga Kristen, keadaan kita yaitu era digital masa kini, dan mungkin daripada sesi ini kita mengharapkan tips-tips bagaimana menjadi seorang Kristen secara pribadi ataupun berkeluarga ya. Dan kita sangat bersyukur pada malam ini sebab dengan berkat Tuhan kita ada panel kita, yaitu kita ada Reverend Father Michael Das dan pasangan yang akan berkongsikan pengalaman mereka, yaitu Terence dan Martha. So terima kasih sekali lagi kepada panel kita, Father Michael, Terence dan Martha, karena sudi menjadi kami punya panel hari ini. Ya, syukur Tuhan, dan juga terima kasih kepada semua yang hadir di sana. Oke, kita juga berharapkan Anda juga menyebut ahli keluarga Anda, anak beranak, suami istri bersama untuk mengikuti sesi ini ya, di mana saja pun Anda berada. Jadi untuk itu, sebagai persiapan pribadi, kami menjemput Anda semua untuk masuk dalam keadaan doa. Kita menjemput Roh Kudus memenuhi pribadi kita ketika ini ya, dan kita berdoa bersama-sama. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Ya Allah Bapa, Tuhan kami yang kami kenal, yang telah menciptakan kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu atas segala anugerah yang telah Engkau berikan, terutamanya anugerah kehidupan ini. Dan pada saat ini kami berdoa untuk kejayaan sesi webinar ini. Kami berdoa untuk ahli keluarga kami. Kami berdoa untuk Father Michael. Kami berdoa juga untuk pasangan Terence dan Martha. Semoga sesi ini menjadi satu peluang untuk kami menimba pengalaman, menimba pengajaran tentang rencana penyelamatan-Mu dalam hidup kami ini. Oleh semua itu, kami mohon ya Bapa, Engkau curahkanlah roh kebijaksanaan-Mu memimpin Father Michael, agar beliau dapat menyampaikan segala pengajaran yang telah Engkau berikan kepada kami semua. Semua ini kami mohon dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Salam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Iya, jadi sebelum kita teruskan sesi kita, kita ada sedikit house rules ataupun peraturan sepanjang webinar ini, yaitu yang pertama sekali kami sangat mohon kepada para peserta supaya tolong pastikan mic Anda berada dalam keadaan mute supaya tidak mengganggu perjalanan webinar. Yang kedua, sekiranya ada soalan-soalan yang ditanya, Father Michael sangat berbesar hati untuk menerima apa saja soalan sepanjang sesi ini berjalan. Jadi kalau peserta ada sebarang soalan, sila type di ruangan chat ya. Sila type di ruangan chat dan hantar, dan kami akan terima setiap soalan dan kami akan majukan kepada Father Michael. Sekiranya ada sedikit soalan yang lebih bersifat pribadi, tidak ingin dikongsikan
di khalayak, boleh direct message kepada saya di Atma HKL, dan saya akan personal message kepada Father soalan tersebut tanpa memberitahu sebarang nama lah. Jadi itu saja house rules kita pada malam ni. So sesi ini lebih bersifat terbuka, lebih bersifat santai, dan sekiranya ada sebarang saja soalan sangat-sangat dialukan ya. So seterusnya, sebelum kita mendengar lebih lanjut, saya ingin perkenalkan dulu panel kita pada malam ini, Father Michael Das. So Father Michael merupakan seorang paderi yang masih sangat baru saja ditabiskan dalam 1 tahun yang lepas. Kan Father? Berasal daripada Negeri Sembilan, mempunyai 3 orang adik-beradik. Ibu bapa masih berada di Negeri Sembilan, kan Father? So sekarang Father Michael merupakan assistant parish priest di gereja Divine Mercy di Shah Alam. So semasa pengajian dia, semasa dia menjadi seorang seminarian, dia pernah melayani di menjadi pastoral worker di Sabah, di Keningau, dan juga di Bintulu. So sesiapa yang daripada gereja Roh Kudus Suk akan ingat Father Michael. Kan Father? Ya. So begitu saja sebab sedikit mengenai Father Michael. Seterusnya saya serahkan sesi ini kepada Father Michael. Dipersilakan. Oke, saudara-saudari, puji Tuhan kepada semualah yang terlibat secara langsung dan secara tidak langsung untuk menjayakan program ini. Saya rasa betul-betul gembira pada hari ini sebab kita dapat berkumpul secara maya dalam orang kata apa ini, dalam online lah, untuk kita berbual, bersantai, dan juga untuk reflect about what is family life. You know, ada kadang-kadang kan kita punya soalan, ada orang tanya bahkan, dia cakap, Father, macam mana kau boleh cakap pasal family sebab kau tidak kahwin? You know, but mereka tidak perasan seorang padri lahirnya dari keluarga. Dari keluarga. Tapi pengalaman saya itu bukanlah not so great pengalaman saya dengan keluarga. Tapi saya rasa keluarga saya, apabila saya bagi ucapan ucapan Thanksgiving saya di ordination saya semasa, saya pertama kali saya mengucap syukur kepada Tuhan sebab keluarga saya telah membentuk saya, which means keluarga saya adalah seminari pertama. Membentuk seseorang iman. So ini perkataan pertama yang perlu kita fikir. Kalau kamu ada pen, kamu tulis. Kalau tak ada pen, tapi tulis. Oke? Kalau kamu ingat, kamu boleh ingat. Kalau tidak ingat pun tidak apa, jangan paksa. Sebab biasanya kalau kita pergi session kan, kita akan copy paste semua daripada slide. Tapi tidak tahu apa-apa. Betul kan? So hari ini kamu hanya tulis satu perkataan yang menyentuh hati kamu. Tak payah tulis semua. Okey, perkataan pertama, membentuk. Sekejap ya, saya cari dia punya poster dia. Okey, sebab saya suka perkataan yang digunakan dalam poster itu. Menjadi Kristian dalam era digital. So, apabila saya dibentuk oleh keluarga saya, kamu tahu, ini semua pengalaman saya sendirilah. Pengalaman saya sendiri. Kenapa saya cakap keluarga saya itu seminari? Kamu tahu seminari itu adalah tempat pembentukan seorang padri. Di mana di rumah saya, bapak saya adalah seorang pemandu lori sampah. Dia bekerja di kerajaan. Berpuluh-puluh tahun dia bekerja di kerajaan. 7 pagi sampai 3 petang dia kerja di sana dulu. Dan selepas itu pukul 3 petang dia pergi ke satu lagi tempat kontrak. Another 5 jam dia kerja. Maksudnya 7 pagi sampai 8 malam di luar dia untuk mencari makanan untuk kita 3 orang anak. Anak pun tiga-tiga nakal, bukan calang-calang. Mak saya cakap, kalau mau jaga kau 3 orang, baik saya jaga lembu sama sapi. Saya cakap, So, 3 orang kami di rumah. Bukan senang. Sekarang kamu ada 2 anak pun
Memang susah. Can you imagine? Memang ada 3 lelaki pula tu bergusti dan sebagainya. Dan juga dia akan pastikan mak saya tidak kerja supaya mak saya boleh menjadi seorang model untuk membentuk kami di rumah. Ha? Semua hanger akan terbanglah. Kamu tahulah. Itulah pembentukan yang lain. So, perkataan pertama, saudara-saudari, kita perlu tahu dalam hati kita, membentuk. Pembentukan. Keluarga, identiti keluarga Kristian adalah untuk membentuk. Okey? Identiti keluarga Kristian adalah untuk membentuk. Dan membentuk apa? Okey, membentuk individu. Membentuk individu supaya individu ini akan menjadi, apabila mereka membentuk keluarga, mereka akan ada kasih sayang. Ramai keluarga saudara-saudari yang bersusah payah untuk membentuk sebab bukan senang. Betul atau tidak? Dalam keluarga Kristian ini, identiti keluarga Kristian ini, kamu kena faham, saya mengambil model Holy Family, keluarga kudus. Di mana keluarga itu adalah satu keluarga yang bukan perfect family, tapi holy family. Bukan keluarga yang sempurna ya. Keluarga bahagia, keluarga kudus yang mengikuti ajaran Tuhan. Okey, keluarga kudus. Dan saudara-saudari, dan satu lagi perkataan yang bermain di fikiran saya. Ini tiba-tiba terkeluar daripada hati saya. Apakah kehendak Tuhan untuk keluarga kamu? Apabila kita sedar pembentukan dalam keluarga, kamu tahukah responsibility, tanggungjawab seorang ibu dan bapa di dalam keluarga adalah sangat besar. Sehingga ibu itu mati. Sorry ya, saya cakap perkataan begini. Sehingga ibu mati, sehingga bapa itu meninggal, walaupun anak macam mana pun, kasih seorang bapa dan kasih seorang ibu tidak pernah kering dan tidak pernah luput. Walaupun anak itu dah nakal, walaupun anak itu jahat, teringat kasih sayang anak. Anak saya tahun ini tidak pulang lah. Kamu tahu gak apa terjadi dengan saya? Pengalaman saya sendiri. 2021, time itu pandemik teruk, bahkan COVID. Bishop cakap dengan saya, Mike, saya rasa kamu jangan balik ke Semenanjung untuk Christmas, kamu tinggal di Sarawak dan saya akan organize kamu pergi ke tempat pastoral lah. Di situlah saya pergi ke Sungai Asap. Selama dalam kehidupan saya 32 time itu 35 tahun ke 34 tahun, saya tidak pernah berpisah dengan keluarga saya untuk Christmas. Sebab seminari balik cuti. Semua tak boleh balik sebab tak boleh travel. COVID, Bishop takut. Nanti kalau kita sudah balik ke rumah, tak boleh datang ke seminari, kita punya pembentukan tidak akan berlaku. Tak boleh buat online juga sebab online ini kadang-kadang boring. Tapi ibu saya kan, dia kasih bungkus semua itu kue-kue India. Beli saya baju dalam itu box. Dia cakap, saya mau bagi untuk anak saya. Kos pengantaran itu lebih kurang 100 lebih. Tapi dia cakap, no, saya mau hantar untuk dia. Faham tak? Kasih sayang itu dalam keluarga. Seorang ibu dan ada kucing berlalu. Okey, sana. Saya nampak sudah. So, kasih sayang seorang ibu dan bapa tidak akan mati. Tidak akan luput. Itu kita perlu tahu. Semua bapa di sini, semua ibu di sini. Tengok macam Edgar dengan Helena. Anak 2 orang melayani di altar. Satu anak di bawah. Dia lari sana pergi sini. Ini adalah satu keluarga yang orang kata apa tahu? Dalam proses pembentukan. So, apabila anak itu sudah pergi melanjutkan pelajaran, mereka punya soalan pertama, di mana gereja? Sebab mereka sudah melayani di gereja. Faham? Good. Ada apa-apa soalan setakat ini saudara-saudari? Sebab saya diberi 4 subtitle. Identiti keluarga Kristian saya sudah settlekan. Nombor 2, misi keluarga Kristian pada masa kini era digital, dan saya akan juga connect kepada how online secara maya boleh menguatkan lagi kita punya persaudaraan. So saudara-saudari, pertama, identiti keluarga Kristian adalah untuk membentuk insan, membentuk seorang
murid, membentuk seorang anak, membentuk seorang orang kata apa itu anak untuk Tuhan ataupun untuk semua. Oke, bukan keluarga yang sempurna. Saya sudah beritahu tadi kan. Ada apa-apa soalan? Siapa-siapa yang mau sebelum saya pergi ke nomor 2, nomor 3 dan saya akan buat rumusan dalam beberapa menit ini. Bagaimana? Adakah kamu ada? Tak ada, Father. Apa yang Father cakap salah ini. Kamu ada satu renungan yang lebih bagus. Sesiapa? Just jangan malu beritahu mereka dalam WhatsApp. Mereka akan masuk ke dalam grup. Oke? Pastikan kita semua dapat merenung pada hari ini. Dan sebelum kita bermula lagi, saya hari ini bukan datang untuk menyelesaikan masalah keluarga kamu. Oke? Saya bukan datang bagi untuk kamu magic. Magic maksudnya hari ini, besok semua akan settle. Bukan. Don't look for magic here. No. Kita datang semua merenung. Kita dengar. Oke. Pertama sudah settle. Oke. Remember. Kita perlu membentuk. Ibu saya membentuk saya. Bapak saya membentuk saya. Bapak saya ajar sacrifice. Dia pakai baju lubang pun tidak apa. Pastikan anak ada yang terbaik. Dan sehingga hari ini, bapak saya, dia akan begitu mak saya, anak-anak kita semua oke kah? Bapak tidak akan tanya anak dia terus. Bapak akan tanya melalui ibu. Dan ibu akan tanya, you all oke kah? Sampai hari ini saya 37 tahun. Adik saya 35 dan adik yang last ke 33. Dia akan beri ampau. Kita cakap tak payah. No. Saya sebagai seorang bapak, saya perlu memberi. Sebab kita semua sudah besar, sudah kerjakan. Itu sebab kita punya bahagian untuk kita bertanggung jawab untuk bagi kepada ibu bapak. Tapi bapak saya dan ibu saya sampai hari ini. Dan ibu saya yang paling cute sampai hari ini kalau dia beli 3 baju warna sama. Ini baju yang sama saya pakai. Semua baju yang cantik-cantik emak saya beli. Semua warna yang sama. Dia tahu size, tak pernah ketat, tak pernah longgar. Itulah orang kata membentuk. Walaupun mereka ada sedikit, mereka berkongsi. Dan perkataan kedua, main point saya adalah tadi saya cakap membentuk. Jangan kita lupa berkongsi dalam keluarga. Oke, berkongsi. Berkongsi apa? Idea, pendapat. Dan juga kongsilah barang itu, sayang-sayang. Anak-anak, ibu, bapak. Kamu tahukah? Ini pun satu pengalaman yang pertama. Pengalaman saya. Saya beli baju, saya simpan dekat rumah, dan itulah kali terakhir saya tengok itu baju. The next time saya tengok saya punya adik pakai. Ini adalah satu benda yang asas saudara-saudari. Berkongsi. Dalam era ini, dulu tidak apa, tapi sekarang dalam era kita perlu tahu berkongsi, to share. Kita tidak boleh kedekut. Sebab itu sekarang saya balik ke rumah saya tidak payah takut. Tapi baju pun tak apa. Saya tahu baju adik saya boleh pakai di rumah. Dan dia pun tahu saya boleh pakai saya punya baju abang baju. Stokin pun dia boleh pakai. Apa pakai semua pakai. Berkongsi. Dan hal kedua, tadi kita cakap identiti kan. Sekarang apakah misi keluarga Kristian? Misi keluarga Kristian tadi saya telah beritahu berkongsi. Dan juga satu lagi perkataan saudara-saudari, kita perlu menjaga. Protect. Ramai keluarga pada hari ini porak-peranda. Disebabkan the third person in the family. Jangan dengar cakap third person in the family. Because sebab itulah pub berpecah. Sebagai contoh, Helena dan Edgar ada masalah besar. Mereka bertumbuk bergaduh. Ini sebagai contoh saja, jangan kau gaduh tahu. Okey. Tiba-tiba saya sebagai orang tengah ataupun Terence dan Martha lah. Ini semua contoh saja. Sudah tahu, Terence dan Martha sudah tahu, Edgar dan Helena ada problem. Bagaimana kita boleh berkongsi? Ataupun di sebaliknya berlaku, bodoh ini orang. Siapa kasih kawinkan mereka? Kenapa mereka perlu kawin? Itu adalah batu api punya kerja. Jangan dengar cakap orang ketiga dalam keluarga. Masalah kamu
settle sendiri, duduk dan berbual dan saling dengar antara satu sama lain. Don't let the third party influence your family. Orang Iban bilang lah, okay, don't let jangan jadi BA, batu api. Dan ini adalah satu dilema hal keluarga sekarang dalam era digital ini. Kita sering kali dengar cakap orang lain. Katakan satu lagi, dalam paroki pun sama. Mereka komplain pasal saya, Father Michael ini begini, ini. Ada orang akan datang cakap dengan saya, mereka mendengar nasihat orang ketiga dan terus ambil idea mereka dan melontarkan judgement. Ini Father memang ini macam. I know, kita padri ya, dalam gereja pun ada keluarga. Kamu semua keluarga, anak ke apa-apa. Kita pun ada struggle kita sendiri. Apabila orang komplain pasal kita dengan orang lain, mereka komplain atas dasar pendapat mereka sendiri. Mereka tidak pernah berbincang, Father, kenapa kamu cakap tidak boleh? Kita semua ada kan? Ada reason kita why we say cannot. There's always a reason. Dan kenapa saya hari ini cakap, okay, I come to give a session for the family. Like, why? Sebab saya ada reason saya sendiri. Bukan saya mau berkongsi sahaja, tapi saya pun mendengar daripada kamu. Sebab kamu semua bapa, karena berapa tahun sudah kahwin, Nadina dan Nadia. 30 tahun adakah? Tidaklah kan? Kita aminkan saja supaya boleh sampai 80 tahun. Okay, Terence dan Martha, kita tahu beberapa tahun mereka sudah berkahwin. Dan perlu mendengar. Okay, dan akhir sekali saya ingin membuat satu conclusion di sini. Pada masa kini, era digital, bagaimana kita boleh spend time together. Ini satu yang saya tengok, yang is going to take shape. Kamu boleh gelak apa yang saya cakap, tapi something very serious for us to look at. Marilah kita karaoke bersama, nyanyi lagu bersama, menyumbang lagu kah, sumbang lagu kah, kita nyanyi saja. You know, we spend time together. We sit down. Kamu tahulah, kalau haus carilah apa benda yang patut. Spend time together. Main TikTok together. Use the era digital. Why are we so shy? Do a family dance, chicken dance, or something like that. Put it on the Facebook, put it on the TikTok, so that they know, hey, kenapa kita boleh ada masalah, ada apa tu? We can share the TikTok to the rest. Keluarga bahagia. Nyanyi satu lagu. Hari ini ku rasa bahagia. Put it out in the TikTok. Live bersama. You know, now the Instagram got live, you know. We have to tap on in the TikTok. Even I'm going to start, but not myself. I'm going to do some kind of creating content to the young people. You know, I'm doing it at my own level. TikTok ada. I go to Cebu, I take some video, so that ia akan capture the mind from the third person that will come and destroy your family. Okay? Boleh? Can? Dan sila kita tahu, dan TikTok ini akan membantu kita untuk membentuk keluarga kita sendiri dan juga memberi keyakinan untuk keluarga yang lain. Keluarga ini tengok banyak gembira. Kita jangan jealous, kita ikut cara mereka. See like macam hari ini juga kan, Alina dan Edgar. Maybe buka satu TikTok, engkau punya anak pertama, kedua, ketiga. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita. Anak yang ketiga akan kacau. Tidak apa. This is family life, no problem. You know, kita buat doa sebegitu dalam TikTok. And then we publish to people. Okay? Boleh? Boleh? Dan akhir sekali, kita perlu juga saling memaafkan. Okay? Boleh? Dan juga kalau saya salah, sayalah salah. Jangan cakap sebab Edgar saya yang salah. Bukan. Saya salah, sayalah salah. Sebab Terence, sayalah salah. Jangan cakap sebab Martha lah Terence salah. Sebab Terence lah Martha salah. Kalau Sharon salah, Sharon salah lah. Ini yang paling important dalam kehidupan kita. Keluarga bersama. Dan kita sudah tahu apabila kita dapat membentuk keluarga kita sendiri, kita membentuk gereja juga.
kita membentuk insan, kita membentuk gereja. Mana tumpahnya kuah kalau dekat nasi, betul atau tidak? Sebab hari ini Edgar dan siapa tu Terence ada anak 3 orang kah, 4 orang kah, 10 orang, 2 melayani altar, aminkan, 1 orang jadi padri. Kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Di sini pun, gereja sini pun kita ada Joe Asim dengan dia punya isteri, anak lelaki dia John selalu melayani di gereja. Aminkan. Sebab keluarga begitu membentuk insan, insan membentuk diri, diri membentuk gereja. Okey, dan juga Richard ajak di KUBM yang budak kecil tu, anak dia kecil tu, dia pun saya tengok berpusing sana, sekarang dia jadi warden semua, pergi sana melayani di altar, melayani warden. Dan sekarang anak kamu 2 melayani di altar, lagi 10 tahun mereka akan jadi warden. Mereka akan menjadi seorang membaca bacaan pertama kedua di altar. Inilah yang kita katakan membentuk insan, membentuk keluarga. Dan akhir sekali ingin saya jawab soalan-soalan yang telah diutarakan. Okey, question pertama, bagi pengalaman Father macam mana tips untuk mengatasi awal? Okey. Kita tidak boleh kawal marah. That's wrong. Sebab the more kalau kita kawal marah itu, kita akan menjadi lagi marah. Betul atau tidak? Kalau kita diam-diam duduk, kita sudah gaduh di rumah, kita sudah marah, jangan kontrol itu marah. Jangan kau kontrol, sebab kalau kau kontrol lagi marah kau ada. Tetapi keluar dari situasi itu, pergi ke satu tempat yang kamu boleh mencari keamanan diri. Dengar lagu. Sebab kalau kamu cakap dengan orang yang marah, bagaikan kamu tuang petrol dalam api. Jangan cakap apa-apa. Biarpun orang itu marah sama kau dalam keluarga, kau keluar, engkau just keluar saja. Biar semua sudah okey, baru kamu pergi berdialog dengan dia. Kalau kamu salah, yes, I'm sorry. Jangan kawal marah. Please. Sebab kalau kamu marah, lagi kawal, lagi kamu akan marah. Tapi dalam masa yang sama, jangan engkau pergi bunuh orang sampai marah. Jangan begitu. Itu pun salah itu. Okay? Can? Good. Let's go to question number 2. Macam mana kita boleh membujuk anak godchild yang susah malas untuk terlibat dalam gereja? Okey. Yang susah malas. Okey, untuk terlibat dalam kegiatan gereja. Itu kadang-kadang kita perlu lead by example. Kita perlu tahu. Kita tidak boleh memaksa orang masuk ke gereja. Okey? Biarlah kita ada kesabaran. Suatu hari nanti mereka akan datang untuk terlibat dalam kegiatan gereja. Often kan kita tanya orang, "Woi, kenapa engkau ini tidak pergi gereja? Hantu kau." Bukan, jangan kita gunakan perkataan begitu. Itu akan memberhentikan semangat yang kecil dalam hati mereka untuk melayani. Bagi masa, jangan kita paksa. Boleh? Sebab kadang-kadang cara kita bercakap ini kan susah. Last week dalam Sunset Mass saya ada bilang, saya cakap, I love to talk. Ini bahasa dusun. I love to talk to people who said, "Father, I am a sinner." Saya suka bercakap dengan orang yang memberitahu saya, "Father, saya adalah orang yang berdosa. Saya tidak akan datang gereja." Saya suka bercakap dengan orang begini. Sebab mereka adalah orang yang paling jujur dalam gereja. Ya, last week in Sunset Mass. Saya ada begitu. So, jangan kita paksa orang. Jangan paksa. Di CDM sekarang, ramai yang datang untuk terlibat sebab apa yang berlaku dan Father Allen di sini kita we are creating, kita akan membentuk keluarga CDM supaya semua perayaan kita boleh datang mengambil bahagian. Begitu itu kita punya konsep. Kita punya konsep. So ada peluang. So jangan kamu cakap kita cepat datang nanti kau masuk surga. Bukan. Bagi mereka masa. Jangan paksa. Okey. Question nombor 3. Saya ada soalan berkaitan dengan berkongsi. Bolehkah saya berkongsi masalah dengan adik-beradik walaupun sekarang meluar? Yes, boleh. Dengan adik-beradik bukan orang ketiga. Sebab mereka dalam keluarga. Tetapi pastikan adik kamu atau kakak kamu bukan yang suka menjadi BA. Kamu sendiri kamu tahu batu api. Kamu sendiri perlu menilai. Kamu sendiri perlu tahu. Okey? Kita perlu tahu. Kalau tidak, susah.
Katakan macam saya ada masalah dengan Father Allen lah. Sebab Father Allen saya punya abang, keluarga di sini kan, keluarga Allah. Saya pergi kongsi dengan seorang padri yang lain. Kalau Father itu menjadi BA untuk saya stop akan share. Kalau orang itu dapat mendengar perkongsian saya untuk membentuk diri saya tanpa menghakimi orang itu, orang yang lain, kita boleh mendengar masalah mereka. No problem. Dari Helen, saya bertanya apa konsep ayat syurga di bawah tapak kaki ibu. Kita terdengar orang menyebut ayat ini, mungkin kita keliru. Siapa punya ayat ini? Surga di bawah tapak kaki ibu bermaksudnya itu adalah di mana ibu membawa kita di bawah tapak kaki, melindungi kita. Kalau kamu tengok tapak kaki itu adalah seperti ini, putih. Sekarang saya tak boleh tunjuk tapak kaki saya sebab kotor. Saya tak pakai selipar, okey? Putih. Biasanya putih. Maksudnya ibu itu melindungi kamu. Kita jangan lupakan orang yang melindungi kita. Okey? Okey, itu saja. Saya punya sharing sebab hari ini saya ikut masa. Saya diberi masa. Saya perlu respect masa. Dan ini saja saya punya perkongsian di sini. Saya sudah kasih settle. Ada apa-apa lagi yang perlu kamu tahu? Ada apa-apa yang saya termiss ke apakah? Ya. Okey, ada sedikit feedback daripada peserta dari Stella. Dia cakap, terima kasih Father, perkongsian terbaik, terutama sekarang 99% kita adaptasi dunia teknologi. Modern problem, modern solution. Karena masih banyak umat yang begitu negatif tentang social media dan lebih kepada toxic judgment. So itu antara feedback yang diberikan. Okey, buat masa ni itu saja soalan yang ada daripada para peserta. Saya percaya ada soalan-soalan lagi ya. Okey, sebelum Father buat sedikit wrap up sesi Father sebelum kita ke sesi perkongsian seterusnya. Silakan Father. Okey, so apa yang perlu saya fokuskan pada hari ini? This is my recap lah. Saya cakap pelbagai perkataan tadi, membentuk, mendengar. Kita perlu juga mengangkat one another. We have to carry. Kita mengangkat maksudnya kita membawa semua ahli keluarga dalam apa-apa yang kita buat. Dunia teknologi pada hari ini adalah untuk kebaikan. Kita yang memburukkan dunia teknologi ini. Betul atau tidak? Church, ini dalam bahasa dusun lah. The church is beautiful. Only you and I making it ugly. And then second thing is the family is beautiful. Family is the most beautiful place. Only sometimes the way we do things make it little not so good. The working place is beautiful. Beautiful. Kalau kamu betul-betul kerja, I love my working place. Only the workers or staff will make it some kind of ugly there. And politics is beautiful. Only politicians will make it a little not so good lah. Because wherever di mana kita ada dalam keluarga, kita perlu membentuk. Boleh? Kalau kamu suka warna hijau, pakailah warna hijau. Jangan kau dengar cakap orang lain, kau pakai warna biru. Tidak payah. Kalau kau suka warna pink, kau pakai saja warna pink. Siapa boleh paksa kita? Tengok hari ini, siapa ini? Edgar dengan siapa ini? Elina pakai merah sama putih. Okey, Pak. No problem. Bendera Singapura. Terahal. Saya pakai baju mak yang saya... saya pakai baju yang mak saya beli. Okey, dia tahu saya suka apa warna. Inilah yang perlu kita tahu untuk keluarga kita. Okey? Yes. Jadi ayat syurga di telapak kaki bawah itu wujud di dalam Katolik. Yes, kita perlu wujudkan itu. Kita perlu wujudkan soalan itu. Yes, Helen Z. Okey? Apa-apa lagi? Saya tidak suka cakap panjang lah. Kamu tahu Okey, good. That's all from me. Ribuan terima kasih. Alright, so terima kasih Father Michael atas sesi perkongsian yang ringkas tapi padat dan penuh dengan kata-kata yang sangat membina. So jangan lupa sekiranya para peserta masih ada soalan,
masih boleh terus tanya sama Father. Letak saja di ruangan chat dan kami akan hantar kepada Father untuk menjawab. Okey. Okey, terima kasih sekali lagi. Ada jangan lupa ya, kita belum selesai. Kita Ya. jangan kamu log out dulu. Kita masih Benar. sehingga jam 10 malam. Jadi untuk apa yang telah Father kongsikan tadi, kali ini kita akan membawa pula bagaimana kehidupan keluarga yang ada anak-anak, terutama macam umur-umur kita sekarang ni lah ya. Okey, jadi kita mau memperkenalkan kita punya pasangan perkongsian. Salam damai, Terence dan Martha ya. Terima kasih pertama sekali, terima kasih. Ya, shalom. Shalom. Okey, terima kasih di atas kesudian kalian berdua untuk meluangkan masa memberikan perkongsian di sesi webinar ini ya. Jadi sebelum itu saya mau kongsikan gambar ya. Okey, boleh nampak? Alright, ini dia. Okey, gambar keluarga Terence dan Martha. Okey, untuk makluman sahabat-sahabat semua, Terence dan Martha telah berkahwin selama 15 tahun ya. Kini mereka mempunyai 4 orang anak, 2 perempuan dan 2 laki-laki. Anak pertama mereka perempuan Luiza kini berumur 14 tahun, yang kedua perempuan juga Sarah 12 tahun. Dan anak laki-laki kembar pula yaitu John dan Sean yang sekarang ini berumur 6 tahun seperti di gambar yang dipaparkan. Okey, sedikit tentang pasangan ini. Terence berasal daripada Melaka dan berketurunan India. Beliau merupakan satu-satunya umat tempatan dari Semenanjung yang terlibat dalam pelayanan sebagai pemuzik Misa Kudus umat KUBM, Komuniti Umat Berbahasa Malaysia, sejak tahun 1996 lagi. Sudah lama ya, Terence. Okey, jadi manakala istrinya Martha berasal dari Ulu Baram, Sarawak, dari suku kaum Kenyah atau orang Ulu. Melalui berkat Tuhan, kombinasi cinta telah berbuah dan telah dianugerahkan anak-anak yang cantik-cantik dan handsome ya. Ada potensi untuk menjadi selebriti online, TikTok, Facebook dan sebagainya. Jadi kita juga mau tahu, adakah ini menjadi cabaran bagi mereka? Okey, kita nantikan nanti ya. Seterusnya sebagai tambahan, Terence, Martha dan anak-anak merupakan umat di paroki Saint Francis of Assisi Ceras. Mereka aktif dalam pelayanan di peringkat paroki maupun di peringkat Keuskupan Agung Kuala Lumpur. Jadi Terence dan Martha, terima kasih sekali lagi dan semoga pelayanan kalian bersama lebih diberkati oleh Tuhan kita ya. Jadi saya stop share. Alright. Jadi untuk soalan bagi sesi perkongsian Anda, Terence dan Martha, Father Michael telah memberi kita satu gambaran yang menyeluruh tentang identiti dan misi keluarga Kristian. Apakah cabaran yang Anda hadapi sebagai ibu, Martha, dan juga sebagai bapa, Terence, dalam mendidik anak-anak menghidupi identiti Kristian dalam era digital ini? Dipersilakan. Okey, shalom Father Michael, moderator kita pada malam ni, saudara Egbert dan Elina, dan buat saudara dan saudari yang dikasihi sekalian. Shalom semua dan salam damai. Terlebih dahulu terima kasih kerana mengundang kami ke sesi pada malam ini. Jadi satu topik yang sangat menarik dan saya rasa sangat mencabar bagi setiap keluarga Kristian. Berkenaan dengan topik ini, saudara dan saudari yang dikasihi semua, mungkin kita semua ingat di masa-masa dulu, iaitu semasa kita di zaman kita menjadi anak-anak. Cara kaedah yang diamalkan oleh ibu bapa kita ketika itu kaedah kuku besi, atau orang bilang
dalam bahasa dusun macam Father bilang strict parenting, dianggap cara yang paling berkesan masa tu untuk membesarkan anak-anak. Tetapi mungkin tidak lagi pada hari ini. Malah pada pendapat kami dalam era digital sekarang ini, boleh dikatakan agak susah untuk kita memastikan anak-anak hanya mengikut telunjuk kita dan mematuhi peraturan yang kita tetapkan tanpa kita menjelaskan sebab di atas sesuatu arahan itu. Okay, berbeza dengan dulu, kita juga tidak boleh menghukum anak-anak kita sekarang ini secara membuta tuli. Kami sebagai suami isteri mendapati bahawa arus pemodenan dan era digital teknologi ini telah sangat mengubah pendekatan keibubapaan atau konsep parenting pada zaman ini. Sentiasa bertanya, apakah cara terbaik untuk kita membimbing anak-anak kita, sedangkan cabaran untuk membesarkan mereka telah menjadi semakin rumit sekarang ini di era digital teknologi sekarang ini. Tidak dinafikan, bukan mudah untuk mewujudkan satu cara terbaik untuk menjadi ibu bapa yang sempurna dalam era digital ini. Tetapi syukur Tuhan, terdapat beberapa langkah yang telah kami sendiri praktikkan sebagai ibu bapa untuk melindungi anak-anak kami daripada ancaman dunia digital ini yang mungkin kami boleh kongsikan sekarang ini pada malam ini. Okay, poin yang pertama yang saya nak kongsikan adalah menunjukkan contoh kepada anak-anak kami. Sebagai ibu bapa, kami sedar bahawa tingkah laku anak-anak kami sering dipengaruhi oleh apa yang mereka perhatikan, terutama di tahun-tahun awal kehidupan mereka. Oleh itu, saudara dan saudari, bila kami mahu mereka mengamalkan sesuatu tabiat, maka kami harus menjadi contoh atau role model yang mereka boleh ikuti. Okey, sebagai contoh, seperti kalian semua di sini, kami juga mengamalkan doa harian sebagai satu keluarga setiap malam. Okay? Sebab kami percaya kuasa doa sebagai satu keluarga ada kuasa luar biasanya tersendiri. Selain percaya akan konsep a family that prays together stays together. Okay? Dalam bahasa dusun, seperti Father katakan. Walaupun setiap anak-anak kami, ketika berdoa, mereka semua sebenarnya ada gadget masing-masing. Tetapi sewaktu doa malam keluarga, penggunaan gadget adalah tidak dibenarkan sama sekali. Dan semua harus fokus pada doa. Kami mengajak anak-anak kami untuk berdoa bersama dan memimpin doa-doa yang basic, yang asas seperti doa Bapa Kami, Salam Maria dan Kemuliaan. Jadi saudara dan saudari, apa yang penting di sini ialah anak-anak kami memahami kepentingan doa itu dan mereka tidak terpengaruh untuk bermain gadget sewaktu kita mengadakan doa bersama. Selain daripada itu, saudara dan saudari, kita sebagai ibu bapa sendiri kadang-kadang harus mengurangkan penggunaan gadget kita masing-masing juga. Contohnya sewaktu makan malam dalam satu keluarga tu. Kami sedar bahawa adalah tidak adil bagi anak-anak sekiranya kami menyuruh mereka untuk tidak bermain dengan gadget sewaktu makan. Tetapi kami sebagai ibu bapa pula menonton drama Korea atau melayari Facebook dengan handphone masing-masing sewaktu makan. Seperti orang bilang, cakap tak super bikin kan? Dan ini adalah contoh yang tidak baik yang kita tidak harus tunjukkan kepada anak-anak kita. Poin kedua yang ingin saya kongsikan ialah menetapkan masa dan memantau penggunaan gadget anak-anak kami. Seperti semua ibu bapa yang lain, kami juga memberi kelonggaran kepada anak-anak kami menggunakan gadget. Tetapi dengan masa yang dihadkan. Seperti kalian semua sedia maklum, dengan adanya aplikasi Family Link, ini membolehkan kami menghadkan masa penggunaan gadget oleh anak-anak kami. Contohnya, boleh fix masa penggunaan gadget tu sehingga jam 10 malam contohnya, atau kita boleh fix mereka menggunakan gadget tu selama 2 jam sehari contohnya. Jadi kami sebagai ibu bapa sedar semuanya harus mempunyai balance
dan batas yang munasabah. Dan harus ada keseimbangan dalam membolehkan anak-anak bermain aktiviti-aktiviti lain juga yang tidak melibatkan penggunaan gadget. Sebagai ibu bapa, kami perlu memerhati juga tingkah laku anak-anak kami dengan teliti. Dan kami juga sentiasa mengenal pasti platform atau laman-laman web yang anak-anak kami sering lawati. Dan kami sentiasa ingin mengetahui apa yang mereka lakukan di atas talian. Kadang-kadang adalah penting untuk kita mengetahui siapakah rakan anak kita itu, baik di luar maupun di atas talian. Kami sedar bahawa tidak semua aplikasi atas talian itu mungkin sesuai untuk anak-anak kami. Oleh itu, sebagai ibu bapa, kami sering membaca ulasan dan memantau sesuatu aplikasi itu terlebih dahulu sebelum membenarkan anak-anak kami download apa-apa aplikasi tersebut di gadget mereka, sebab bukan semua aplikasi itu sesuai untuk mereka. Poin seterusnya yang ingin saya kongsikan bersama saudara dan saudari pada malam ini adalah berkaitan dengan memberi dorongan positif dan jangan membandingkan anak. Okay, memberi dorongan positif dan jangan membandingkan anak. Sebagai ibu bapa, saya percaya bahawa sekiranya anak-anak mendapat ganjaran apabila melakukan sesuatu, maka mereka akan melakukannya dengan lebih kerap lagi. Dan sekiranya mereka mendapat hukuman apabila melakukan sesuatu yang dianggap salah, tingkah laku tersebut akan semakin mereka kurangkan. Memberi dorongan yang positif bagi kami adalah sangat berguna dalam membantu kami sebagai ibu bapa untuk menerapkan nilai-nilai rohani dan disiplin di dalam diri anak-anak kami. Contohnya, sekiranya kami melakukan sesuatu, sekiranya anak kami melakukan sesuatu yang baik, maka kami akan beri mereka pujian. Okay, contohnya, kami akan berkata, "Well done, Luisa, you did very well, and Mommy and Daddy is so proud of you." Dan dorongan begini, contohnya, dapat membuatkan mereka rasa seperti mereka telah mencapai sesuatu. Seterusnya memberikan mereka motivasi untuk mereka lakukan dengan lebih baik lagi pada masa akan datang. Demikian juga, sekiranya anak-anak kami melakukan sesuatu yang salah, maka kami akan memberitahu mereka sebelum menghukum mereka. Contohnya, kami akan beritahu, "You know why you are being punished now? It's because you have not listened to Mommy and Daddy to tidy up your room." Okay. Jadi contoh begini, kadang-kadang kami berikan kepada anak-anak supaya mereka faham kenapa mereka dihukum. Dan mereka juga boleh diberi kesempatan untuk membela diri mereka dan dengan cara yang baik, ada komunikasi di antara kami dan anak-anak kami. Selain daripada itu, saudara dan saudari, satu lagi poin tambahan berkenaan mendidik anak-anak yang sangat penting yang ingin saya kongsikan, iaitu jangan membandingkan anak-anak kita. Okay, contoh saya ambil diri saya sendiri. Okay, diri saya sendiri. Okay, sejak dari sekolah rendah hingga sekolah menengah, saya selalu mencapai keputusan akademik yang cemerlang di sekolah dan selalu merupakan top student di kelas. Dan saya juga merupakan olahragawan sekolah sejak dari sekolah rendah sehingga sekolah menengah. Okay. Memang aktiflah dulu di sekolah. Namun demikian, saudara dan saudari, tidak seorang pun anak-anak saya setakat ini mengikuti jejak langkah saya. Okay, sama ada menjadi top student di sekolah kah maupun menjadi olahragawan sekolah. Jadi macam mana tu saudara dan saudari? Bolehkah saya membandingkan diri saya dengan anak-anak saya dengan mengatakan kepada mereka, masa muda-muda dulu, Daddy sentiasa cemerlang di sekolah. Kenapa kamu pula sangat bodoh? Tak boleh jadi macam Daddy. Bolehkah saya berkata begitu? Ya, saudara dan saudari, kita semua tahu perbandingan begini telah menjadi begitu sebati dengan masyarakat kita. Kerana kita terlalu kerap meletakkan harapan dan jangkaan yang terlalu tinggi terhadap anak-anak kita semua. Jadi sebagai ibu bapa, kami juga faham, walaupun kami mahukan anak-anak kami berjaya dalam kehidupan, kami tahu kami tidak boleh memaksa mereka melakukan sesuatu yang mereka tidak sukai hanya kerana kita sebagai ibu bapa bagus dalam melakukan perkara itu.
Okey, saya ambil satu lagi contoh yang mungkin ramai di antara kalian di sini juga tahu bahawa saya melayani di gereja sebagai seorang pemuzik seperti yang dikatakan oleh moderator tadi dalam pengenalannya. Dalam misa, saya seorang pemuzik dalam misa dan saya telah menjadi seorang pemuzik gereja sejak saya berumur 11 tahun. Waktu itu saya darjah 5 dan sudah mula bermain organ. Buat pertama kali dalam misa bahasa Malaysia ketika itu. Saya masih ingat. Dan secara kebetulan sampai sekarang pun saya masih menjadi pemuzik untuk misa bahasa Malaysia. Jadi saudara dan saudari, sebenarnya saya mungkin telah mengikuti jejak langkah bapa saya yang juga seorang pemuzik gereja. Jadi saudara dan saudari, sudah pasti saya sekarang sebagai seorang bapa juga mahukan ini menjadi legasi dan anak-anak saya juga mengikuti jejak langkah saya sebagai seorang pemuzik gereja suatu hari nanti. Walaupun saya mempunyai harapan tinggi agar anak-anak saya mengikuti langkah saya sebagai pemuzik gereja suatu hari nanti, tapi saya sedar saya tidak boleh memaksa mereka mengikuti jejak saya. Seperti yang dikatakan oleh Father tadi. Saya percaya biarlah inspirasi atau panggilan itu datang kepada mereka sendiri, namun dengan dorongan dan sokongan dari kami sebagai ibu bapa. Maka dengan itu, sebagai ibu bapa, saya faham, times have already changed atau masa sekarang sudah berubah dan kesan peredaran zaman yang telah berlaku, khususnya impak dunia teknologi digital sekarang ini telah banyak mempengaruhi anak-anak kami. Jadi sebagai ibu bapa, kami akui kami tidak boleh samakan apa yang terjadi dulu di zaman kami, sewaktu muda-muda dulu, berulang kembali di zaman anak-anak kami pula. Okey saudara dan saudari, apa yang saya kongsikan tadi semua itu adalah sedikit sebanyak berkaitan cabaran-cabaran yang kami hadapi sebagai ibu bapa dalam era teknologi digital sekarang ini. Walaupun demikian, bukan semua berkenaan era digital itu adalah buruk dan tidak dapat dinafikan era digital sekarang ini juga membawa banyak manfaat kepada kita semua. Contoh yang terbaik ialah sesi online kita pada malam ni telah diperbolehkan disebabkan perkembangan era teknologi digital yang telah berkembang maju. Okay, satu lagi contoh baik yang ingin saya kongsikan yang berkaitan dengan anak-anak kami sendiri iaitu pembelajaran tuition secara online. Okay, sebelum pandemik COVID melanda, kita semua tahu kebanyakan tuition dijalankan secara bersemuka atau face to face. Tetapi setelah pandemik COVID melanda, kebanyakan sesi tuition telah dijalankan secara online dan kita bersyukurlah kepada Tuhan dan berterima kasih atas kewujudan era digital dalam hal ini. Ini telah banyak membantu kedua anak perempuan kami khususnya, Luisa dan Sarah, untuk mengikuti kelas mana-mana pusat tuition yang baik di luar sana secara online. Tanpa perlu kami membawa mereka secara fizikal ke tempat tuition itu yang mungkin agak jauh dari rumah kami. Selain daripada itu, yuran untuk tuition secara online juga adalah jauh lebih rendah berbanding yuran tuition secara bersemuka. Dan ini sangat sebenarnya banyak membantu kami dalam mengurangkan kos perbelanjaan bulanan kami dalam masa-masa ekonomi yang mencabar sekarang ini. Okey, saudara dan saudari, itu sajalah perkongsian dari saya untuk soalan yang pertama ini. Akhir kata dari saya, di sebalik cabaran atau ancaman yang mungkin wujud dari dunia teknologi digital sekarang ke atas anak-anak kita, semuanya boleh diatasi sekiranya kita dapat menjalankan tanggungjawab kita dengan baik sebagai ibu bapa dan menggunakan teknologi digital itu sebaiknya untuk membawa manfaat buat keluarga kita. Terima kasih. Baik, terima kasih Terence atas perkongsian tadi. Jadi banyak tips yang kita pelajari daripada perkongsian saudara Terence yang tadi itu. Dan mungkin dunia sekarang atau teknologi sekarang mengajar anak-anak kita menjadi lebih baik dalam teknologi yang ada sekarang. Contohnya lebih pakar daripada ibu bapa sendiri bermain TikTok.
Saya pun heran anak saya yang perempuan sekarang sudah pandai buat video. Dia jadi dalam YouTubers dia panggil content creator. Lagi pakar. Saya pun tidak tahu macam mana dia belajar, tetapi masa yang dibagi ataupun spend ada untuk mempelajari itu merupakan salah satu skill yang telah dia dapati dan digunakan juga dalam kelas ya, dalam kelas kreativitinya. Jadi itu salah satu kebaikan teknologi. Terima kasih sekali lagi atas pengkongsian daripada Terence ya. Kita masuk dalam soalan kedua. Mungkin Marta boleh bagi jawaban, kan? Persilakan. Salam semua. Oke, saya Marta. Oke, kesinambungan daripada poin yang telah suami saya Terence kongsikan bersama. Saya ingin berikan pengalaman sebagai sebagai ibu pula daripada segi perspektif seorang ibu. Kita ya saya paham kita semua ibu dan bapak semua bekerja sibuk ya dalam pekerjaan harian yang hakiki, dan juga dalam masa yang sama kita kena menjalankan tanggung jawab kita sebagai seorang ibu dan bapak kepada anak-anak kita dalam mendidik mereka di era digital yang sungguh mencabar. Jadi apa yang saya ingin kongsikan di sini adalah dalam membesarkan anak-anak ya, di mana seperti mana Fada cakap tadi kan, untuk membuatkan keluarga itu beautiful. Kita kena satu ya, membesarkan anak-anak dengan perkataan kasih. Kasih itu seperti mana, apa maksud kasih itu sebenarnya? Kasih adalah kita memberi satu komitmen yang seumur hidup untuk anak-anak kita sebenarnya, terutamanya daripada segi masa. Sebab kita cenderung ya, ada kadang-kadang kalau kita balik dari kerja kita cenderung jadi macam, saya nak relax lah, saya nak santai-santai dulu lah. Jangan kacau saya macam tu, macam kita tak peduli pula dengan tanggung jawab kita sebagai anak, sebagai ibu bapa kepada anak kita ya. Jadi kita cenderung menyogok mereka dengan gadget. Siapa pernah alami benda ni? Sebab saya sendiri pernah mengalami benda ni. Sebab saya rasa macam menyampahlah dengan perangai anak-anak. Saya sibuk, saya nak santai sendiri ya. Jadi kita macam bukan membagi masa dengan mereka tahu, tapi membagi masa untuk diri kita sendiri. Di mana kita dah membuka celah untuk anak-anak kita. Jadi mereka sebab kita dah bagi mereka dah ada gadget, dah ada internet akses 24 jam. Mereka cenderung mencari apa orang cakap ni, keseronokan dalam menghibur diri mereka sendiri ya, yaitu internet dengan game. Jadi kalau dia berterusan sampailah mereka besar, sebab kalau kita tidak terapkan satu house rule seperti apa yang Elina dengan Egbert cakapkan, house rule itu kena ada. Kalau kita tidak konsisten dalam mengajar mereka, kita tidak membagi masa kepada mereka dalam at least kalau kita macam main-main dengan mereka, tanya apa engkau buat hari ini, apa yang diajarkan di sekolah, at least kita ada macam inisiatif nak tahu apa keseharian mereka. Tidaklah mereka macam mak bapak saya pun sibuk tengok telefon, saya pun nak layan punya game macam tu. Jadi benda tu akan jadi macam satu habit dalam yang di masa yang akan datang. Mereka cenderung mencari keseronokan melalui game, melalui internet yang mereka ada, dan benda ni akan
menjadi orang cakap apa, menjauhkan dan menjarakkan kita dengan anak-anak kita. Walaupun hari-hari kita bertemu, tapi dia menjauhkan mereka, kita dan anak-anak secara batin. Itu yang kita tidak mau sebenarnya. Sebab kalau kita tidak membentuk mereka, sebab anak-anak ni ibarat kita ada taman, tahu taman. Kita nak bunga kita kan selalu mekar, berkembang, cantik. Begitu juga kita nak menata anak-anak kita supaya mereka akan nanti berkembang dalam suasana yang sehat, luar dan dalam. Sebab itu kita perlu mengisi mereka dan mengajar mereka sejak perkembangan mereka, tumbuh besaran mereka dengan kasih. Sebab kadang-kadang kita ni ibu bapa ni cenderung I love you, I love you. Tapi perkataan I love you itu hanyalah bermaksud di bibir sahaja. Tidak melalui kita punya komitmen. Komitmen di mana kita perlu meluangkan masa yang secukupnya untuk anak-anak. Itu adalah salah satu sebenarnya bahasa kasih, yaitu komitmen kita untuk meluangkan masa dengan anak-anak kita. Bukannya kita dorang, nah kau mainlah kau punya game, nah kau mainlah kau punya handphone. Kita selalu macam tu. Sebab saya sendiri tengok, saya sendiri pun pernah mengalami ini. Saya sendiri pun pernah, sebab saya rasa macam, alah, biarlah mereka, dia orang okey tu dengan dia orang punya gadget. Itu sebenarnya sangat-sangat kita membuka peluang untuk si iblis mengambil alih tugas kita. Itu yang kita tidak mau berlaku. Itu adalah salah satu cabaran yang kami berdua hadapi lah sebenarnya. Maafkan saya punya anak datang mengganggu. Itu adalah satu perkongsian yang saya alami sendiri ya. Jadi mari kita sama-sama dalam membentuk dan mendidik anak-anak kita dengan kasih. Di sini saya ingin kongsikan satu firman Tuhan yang diambil dari 1 Petrus 4 ayat 8 ya. Di mana ayatnya berbunyi, ini sebagai tajuk dia hidup orang Kristen. Ayat 8 ya. Tetapi yang terutama, kasihilah sungguh-sungguh orang yang seorang akan yang lain. Sebab kasih menutupi banyak sekali dosa. Ayat ini sangat menyentuh saya sebenarnya. Sebab kalau kita tidak mendidik anak dengan kasih, dalam keluarga kita cenderung kita macam kalau terutamanya kalau kita marah, kita akan jadi macam emosi, mengeluarkan kata-kata yang sangat menyakitkan hati dan batin anak kita sebenarnya. Jadi walau apapun yang terjadi dalam keluarga kita kan, baik atau buruknya kan, senantiasa mengandalkan Tuhan, yaitu selalu berdoa supaya kesembuhan luka batin dalam keluarga kita terjadi. Kalau kita cenderung untuk menyakiti perasaan anak-anak kita, kan, dia akan menyimpan itu luka perasaan atau batin itu sampai dia besar, sampai hubungan kita dengan anak-anak pun jadi macam dingin dan jauh. Apa yang kita akan cakap pun mereka akan macam tidak ambil kisah. Jadi dalam membentuk mereka di alam zaman digital yang mencabar ni, mengandalkan Tuhan adalah sangat-sangat penting. So kalau saya ada dengan 4 orang anak, dengan saya punya kembar yang sangat-sangat luar biasa. Dia punya perangai yang mencabar keimanan dan kesabaran yang setiap hari membuatkan level darah tinggi itu boleh melambung kan. Mau saja sebenarnya mengeluarkan kata-kata. Memang ada yang
terkeluar kadang-kadang sebab gagal mengawal emosi ya. Saya paham juga tuh, sampai henga-henga pun patah sebenarnya. Tapi kalau saya pikir lagi balik kan, kalau saya selalu emosi dalam mengajar mereka, jadi mereka nampak contoh yang tidak baik. Saya coba untuk menjadi seorang ibu yang sangat luar biasa panjang sabar. Tapi saya haraplah kan untuk kita semua sama-sama kita mengandalkan Tuhan dalam membentuk anak-anak kita dengan penuh kasih. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Ya, thank you, Martha. Jadi memang betul lah, saya sendiri pun mengakui apa yang Sis Martha kongsikan. Sememangnya memang di zaman digital ini, saya sendiri pun kadang-kadang tidak terlepas untuk mau ada me time kan, diri sendiri, masa untuk diri sendiri, sanggup bagi gadget sama anak, mainlah kamu sana sendiri. Ya, kami cool down, calm down dulu kan. Tapi penting, saya rasa itu satu peringatan yang cukup penting untuk diri saya sendiri juga lah. Kalau saya selalu bagi anak-anak gadget, seolah-olah saya membantu iblis menenggelamkan anak saya dalam dunia digital. Jadi saya pun seharusnya memberi peringatan pada diri sendiri supaya lebih banyak meluangkan masa mendengar anak-anak. Sebab kadang-kadang bila kita sebenarnya senang sejak anak-anak kita nih kan, dia ada sesuatu yang mau berkongsi dengan kita, sebenarnya dia punya attention saja betul. Dia mau kita mendengar dia. A little bit of sedikit masa yang kita spend untuk mendengar dia punya cerita hari ini, apa yang dia buat di sekolah, sebenarnya sudah cukup untuk anak-anak kita merasakan yang kita ni pay attention kepada anak-anak. Jadi thank you Martha, sebab ya betul-betul satu peringatan yang sangat-sangat berguna lah. Ya, terima kasih ya sekali lagi. Dan untuk sahabat-sahabat online sekalian, kalau mungkin Anda juga boleh memberikan sedikit perkongsian Anda tentang cabaran ataupun tips yang mungkin kita boleh kongsikan bersama di webinar ini. Jadi perkongsian Anda tuh boleh saja di type dalam ruangan chat. Kita akan bacakan bersama daripada Anda untuk kepentingan ataupun kebaikan kita semualah ya. Mengawal marah. Ada pernahkah kamu guna perkataan-perkataan yang seperti ini? Makanlah itu handphone, makanlah itu iPad. Adakah? Ya, macam pernah dengar. Macam pernah dengar. Ya. Jadi itu antaranya ya. Oke. Ada soalan daripada Elvina. Oke, dia bertanya, bagaimana mengajar anak kita survival di dunia digital, terutama untuk tahan lasak. Survival di dunia digital, terutama untuk tahan lasak. Mungkin Terence ada apa-apa perkongsian terhadap itu? Oke, untuk menjawab macam mana survival di dunia digital ya. Lagi bagus kalau kita macam merancang untuk percutian, bawa mereka buat aktiviti macam hiking. Kalau yang ada kampung tuh lagi bagus lah bawa macam balik kampung, terutamanya kalau mereka ada tempat yang sungai-sungai, bawa pergi piknik, memancing, di mana keseronokan yang mereka melupakan, I punya beza pula kalau ada rasa macam aktiviti lain selain daripada
tengok gadget 24 jam ya kan macam tu. Kena ada aktiviti fizikal terutamanya yang melibatkan ibu bapa supaya mereka lebih melalui pengalaman. Jadi orang punya pemikiran pun akan jadi lain kalau kita adakan aktiviti yang melibatkan anak-anak sebenarnya. Ya. Betul, saya setuju juga tuh aktiviti yang menarik ya di luar digital lah. Ya. Tapi dalam masa yang sama juga untuk mengajar anak-anak berkenaan dengan dunia digital, kita selalu dengar phishing, scammers dalam aktiviti ataupun program apa itu game online kan. Anak-anak saya pun pernah kena scammers sampai menangis-nangis, hilang dia punya item online sebab dia anak-anak ni mereka cenderung untuk percaya online friend, cenderung untuk percaya 100%. Jadi apa saja online friend itu minta, dia orang akan cuba bagi. Tapi dalam masa yang sama, apa yang dia orang bagi itu bukan itu saja yang diambil, tetapi apa yang mereka ada dalam akaun itu semua hilang. So untuk cara mengajar adalah harus kita memberi pengajaran dari segi tentang keselamatan cyber. Salah satunya macam mana teknik-teknik untuk mengenali scammers, dan kalau boleh jangan bagi kongsi apa-apa password, username, ID dan sebagainya lah. Right. Okey, jadi sekarang masa sudah pukul 9.47. Kita berterima kasih sekali lagi ya untuk Terence dan Martha atas perkongsian yang sungguh-sungguh memberi pengajaran ya, peringatan kepada kita ibu bapa, terutama mengajar anak-anak yang baru dalam proses pembelajaran, yang dalam proses matang mereka ya. Jadi untuk online juga satu soalan ni kami mau ajukan kepada Father. Okey, sebelum kita buka lagi sesi Q&A, satu soalan kepada Father berkenaan dengan sewaktu COVID-19 ya, pada tahun 2020 dan tahun 2021, iaitu telah mengubah kehidupan kita secara amnya. Sewaktu lockdown, gereja telah mengadaptasikan misa online. Dan adaptasi ini secara langsung telah mengubah norma keluarga Kristian menghadiri misa kudus, yaitu misa kudus secara online. Dan soalan kepada Father Michael, apakah pendekatan gereja ketika ini tentang keluarga Kristian yang menghadiri misa secara online? Dan apakah ketetapan gereja tentang kehadiran fisikal ataupun kehadiran maya ke misa kudus? Persilakan, Father. Okey, pada masa ini kita masih dalam bukan pandemik lagi, sudah endemik lah. Dan juga di paroki saya di sini kita sudah kurangkan misa online, hanya Sunset dan Asa Malaysia saja. Dan online ini bukan adalah peran utama. Kita galakkan semua balik ke pangkuan gereja. So kita tidak boleh cakap saya malas, saya duduk di rumah dan saya akan sembahyang di rumah. Dan online ini saya rasa banyak di appreciate di orang-orang yang sakit, orang yang sakit terlantar di atas katil, bukan tidur atas katil watch, tak boleh. Okey, so itulah ketetapan gereja pada masa sekarang. Tapi Uskup Agung Kuala Lumpur masih belum orang kata ambil balik dia punya fakulti di mana kita tidak perlu datang ke misa. Itu masih dalam orang kata aktif lagi lah. Tapi kita digalakkan datang ke gereja, okey, untuk menerima Yesus dan juga body and blood of Christ. Okey, so itulah ketetapan gereja pada masa sekarang. Amat digalakkan, walaupun Uskup Agung di Kuala Lumpur masih belum tarik balik dia punya pengecualian supaya kita tidak perlu datang ke misa. Dan juga sekarang kita ada yang datang ke misa, mereka sembahyang, dan ada beberapa kawan saya yang masih menonton online misa seperti mereka berdoa together, atau mereka just ada yang ingin untuk dengar homili sahaja,
ada yang pergi kepada holy hour sana sini, tapi itu semua menjadi satu sebagai orang kata apa yang nombor 2. Yang utama gereja sudah membuka, kita semua perlu datang kembali. Oke, terima kasih Father atas Oke? terima kasih atas clarification tadi. Oke, daripada Anol ya, katanya saya berpendapat kita tidak boleh elak dunia digital, kita perlu embrace. Kalau tidak anak-anak kita akan ketinggalan. Apa yang penting adalah kawalan. Ibu bapak perlu ambil tahu serba sedikit apa yang buat dengan gadget mereka. Galakkan mereka menggunakan gadget untuk tambah skill dan pengetahuan pribadi selain bermain game. Dan daripada Juliana katanya boleh rancang family camp yang mana program ini diadakan setiap tahun melibatkan semua ahli keluarga besar. Ya, terima kasih atas maklum balas Anda semua. Jadi kita hampir sampai ke penghujungnya. Pada ketika ini kita ada lebih kurang dalam 9 menit lagi. Jadi sebelum ini kita perlu ambil sedikit 1 menit ya untuk semua on korang punya kamera, kita akan ambil foto grup foto. Kita ambil ruang masa semua, mohon kepada kawan-kawan, sahabat-sahabat di sana. 1, oke, 1. Saya kira lagi. Oke, ready? 1, 2, 3, senyum. Terbaik. Terima kasih. Oke. Halo Mama. Aha. Halo Mama. Oke, ada. Alala, lambat saya. Ada pula yang datang lambat. Tapi tidak apa, kita sudah hampir sampai penghujung. Siapa-siapa yang lambat itu boleh join kita untuk doa penutup dan pemberkatan. Masih sempat sedikit tidak apa. Jangan langsung tidak ada. Oke. Oke. Alright. Oke, terima kasih. Jadi terima kasih juga untuk Anda semua yang bekerja sama untuk kita ambil grup foto. Kita akan buat sedikit summary tentang activity webinar pada malam ini ya. Jangan lupa kalau bukan minggu ini ataupun minggu depan, nantikan dalam ruangan Herald Bahasa Malaysia. Ya, kita akan coba post dalam artikel Herald ya. Memandangkan kita tiada sebarang soalan-soalan tambahan daripada kita. Jadi kita akan mengakhiri sesi webinar pada malam ini. Sekali lagi bagi pihak Keuskupan Agung Kuala Lumpur Komisi Kehidupan Keluarga, kami sangat berterima kasih kepada Reverend Father Michael Das dan juga kepada pasangan perkongsian kami iaitu Saudara Terence dan Saudari Martha kerana sudi menjadi panel pada malam ini. Terima kasih di atas semua input-input yang telah diberikan oleh Father Michael dan juga oleh Terence dan Martha. Kita akan tutup webinar ini dengan doa penutup. Mari sama-sama kita menandakan diri kita dengan tanda kemenangan atas nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Amin. Ya Tuhan, sekali lagi kami bersyukur dan kami berterima kasih kepadamu kerana Engkau telah mengumpulkan kami semua di sini untuk sama-sama belajar bagaimana menjadi seorang Kristian, terutamanya di era digital ini. Terima kasih ya Bapa atas segala perkongsian, pengajaran, dan bimbingan yang telah Kau berikan melalui Paderimu, Father Michael, dan juga melalui Terence dan Martha. Semoga semua yang terjadi, yang dikongsikan malam ini, menjadi pengajaran untuk kami sama-sama belajar dan menerapkan dalam kehidupan kami. Sekali lagi kami mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Bonda Maria kerana sering bersama kami, menuntun kami, menjaga kami dan mendengar segala doa kami.
Semua ini kami sampaikan melalui putramu Yesus Kristus, Tuhan dan pengantara kami. Amin. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu, Semoga saudara dan saudari sekalian dilindungi dan dibimbing dan diberkati oleh Allah Bapa yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Salam damai. Saya mau pergi makan. Semua, terima Thank kasih. you. Salam damai. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Salam damai semua. Terima kasih. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam. Bye. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam. Thank you.